Pathian ṭhatnak le zaangfahnak ruangah thutak tlangau sung ihsin kan pawlkom aw leh thei zik lam in hruaitu kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Kan pawlkom awknak ding hi thupi ah thutak ti ka hmang duh i, cui thutak timi sungah hin thil tampi, tampi ti cu, milai in ziang vekin thutak parah kan um, kan tlangleng timi kha tampi a um i, cumi cu zohkhawmnak kan nei ding, a zate cun kan zoh thei lo ding i, malten kan zoh ding, tule peh vivo khal kan tum ding. Pathian hmaiah kan kun ta ke. Nangmai kutcak le lamhruainak co in thutak tlangau sung i pawlkom aw thei ding in tuah ruangah Thlarau Thianghlim Pathian na hnenah lungawi thu ka lo sim. Hi kan pawlkom awknak ah na cangvaihnak na kutcak mangbangza a tak in hmuhter dingah Jesuh hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Baibal ca kha hmun khat tein ka run siar ding i a dang kha a rel siar lem lawn kan rel vivo ding. Timote cakuat pakhatnak bung 2 cang 4. Timote cakuat pakhatnak bung 2 cang 4. Pathian cun mi hmuahhmuah rundam i an um ding le thutak an theih ding a duh. Mi hmuahhmuah rundam in um ding le thutak an theih ding a duh. Hihi kan Pathian i duhmi a si. I rundam kan si i, i kan um i, umzia cu kan pianthar i, kumkhua nunnak kan nei i, cui sin thutak khal kan theih a duhtu hi kan Pathian a si. Hitawk i thutak thei ti cu hna i theih satliah men si lo i, nunnak i cohlannak i thutak thei. Paul in ka zummi hi zo a si ti ka thei a ti vekin, nunnak taktak i cohlannak kha theihnak a si. Le zumtu pawl in thutak parah, silole thutak cu ziang vekin kei pa, kei nu hin ka dongsong. A umzia cu a sual thei lo, a palh thei lomi Pathian kamsuak hi thutak a si. Baibal ah cun thutak thlarau, Jesuh in kei cu thutak ka si a ti a hmaan ṭheh. I cui thutak parah, thutak ah cun kei pa, kei nu hi ziang vekin ka tlangleng i ziang vekin ha caan ka hman ti khal kan bih awknak dingah ka duh. Le voi tampi ah kan ram cun Pathian thutak cu kan thei pam tiin kan ruat, a hmannak zin a um. Asinain kan thei ko nain thutak par i kan tlanlen dan le kan um dan le kan lungput lawngte cu mahte ciar in kan check awk sal cu a ṭul tengteng ding. Ziang ruangah ti le kan Pathian cun cui thutak par lah ah, cui thutak ah, cui thutak ihsin kan nun kan caan kan hman ding hi a duh bik ti kha kan theih a thupi zet. Le thutak timi cu kha hitawkah hi Baibal ca kan vun hmuhmi, kan siarmi tlunah a dang ka run peh duhmi cu a pakhatnak ah thutak hi thei loin um a theih. Thutak hi thei lo rori in a um thei. I cucu mi tampi Pathian a biatu, Pathian a awitu, a zumtu i pawl hin thutak an theih lo ruangah tum lo pipi i umdan lo ding vekvek i um hi tampi an um tengteng ding. Kan Laimi vial lakah vun thlir ta duak nung la, ziang ruangah so Pathian thu ah ka um ti si i nupa kan ṭhen awk riangri? Ziangah so Pathian thu ah ka um ti si in kan duhduh i kan nun? Cumi cu thutak ziktluak kan theih lo i kan cohlan lo ruangah ti kha a phi hmaan a si tengteng ding. I Apostol pawl bung 3 cang 17nak ah an hruaitu i pawl in thutak thei loin an um a ti. Hitawk i Israel mi pawl lak i hruaitu i pawl hin thutak thei riai loin mipi an hruai tinak si cu. Kan zoh awk le kan bih awk dingmi ah tuisun ah, tui caan ah kannih Laimi Khristian ti aw lak i hruaitu i pawl, kawhhran ah hruaitu na si maw, pawlkom ah hruaitu na si maw, Pathian thu zawng thawi a pehpar aw mi pohpoh ah hruaitu na si maw? Hitawk Baibal kan siarmi ah an hruaitu i pawl in thutak an thei lo a ti. thutak thei lopi in thlarau lam thawi a pehpar awmi cangvaihnak le pawlkom ah hruaitu na si ve pang a si len, tuihsin na ruah awk sal in na check awk sal a ṭul ding. Thutak thei lopi in thlarau lam i hruaitu cu ziang a ti? Mitcaw a ti. Mitcaw in mitcaw a hruai a si ahcun khur sungah an tla ding a si a timi kha nang mitcaw in mitcaw lala na hruai, cun nang mitcaw in mitvang na hruai timi cu cang thei lomi si. Curuangah hruaitu i pawl hin thutak thei lopi hin hruai rero hi rak theih si. Hruai rero hi a rak theih si. I voikhat ah mithi phumnak ah ka tel ve i thlanmual ihsi kan kir lamah Pathian hnaṭuantu pastor pakhat thawn kan feh tlang. Na cun ziang ha ti ti le kan hnenah thla rung khawm ve awla tu hrawng cu kan bei nasa ti. Ziang tin saw? Ai thlarau tla maw kan zem aw ciamco i kan ngah khawm celcel a ti. Sayapa cu nan kawhhran in cuvek cu nan duh maw si? Ziang tin nan lungkim thei maw ka ti. Ai, sia eng. Mawi, a mipi duh zawng in nun huah hi men le mipi duh zawng thlun huah hi maw a hahdam men. Cu lo cu a buaithlak tuk a ti. Ka thinlung hi a kekkuai zet khai ṭong kha. Hruaitu in thutak thei lopi i mipi a hruai a si ahcun an duhduh an tuah ding a si mai. Sinain hruaitu in thutak a thei a si ahcun thutak ah si a mi a hruaimi pawl kha a fehpi ding. Nain mi tampi nan lawm lo men thei, poi lo lawlaw. Nang hruaitu, kei hruaitu, thutak hi kha thei lopi hin na rak cangvai rero pang maw? Kei tla ka pianthar pek ah hin Pathian hnen i thla ka cam i ka dilmi cu, "Aw Pathian, thlarau thil pek ah mi tidam theinak i pe aw," tiah ka dil ciamco cu. Thutak ka hun theih fiang vivo cun Pathian khal hin hiti mi ti hmuh theih zia cu, "A ze, ka fapa Lal Eng Lian e, na aa tak aw. Thlarau thil pek cu maw dil theih si lo. Thlarau in amai ṭha ti dan vek i pekmi ho khaw si," tiah i nihsan rero ding tin keimah te khin ka ruat. Theih lo thu a si. Theih lo thu a si. Kha thutak thei lo in a um thei. Cu lawng a si lo, Timote kuat hnih bung 3 cang 7nak ah ziang kan hmu, zir rero na cing i thutak theihnak i thleng ban lo an um. Zir rero, zir rero, ngai zok rero cing si i thutak theihnak i thleng ban lo minung hi an um a si. Ṭihnung za a si. Cule thil poi khal a si. Kha cu ruangah tuah nang le kei hi thutak, Bible Pathian kamsuak thu i in zirhmi Pathian thutak hi thei lopi hin na cangvai in ka cangvai rero pang maw? Thei lopi hin na um zok rero maw? Cumi cu mi a si lo, nangmah ten, keimah ten kan check awk e, kan sut awk e. Cumi a si lo a si le na cangvaih hi a lak tla a si thei. Cun na pek awknak tla hi a lak tla a si thei. A lak lawng si loin mi siamsualtu ah tla cang thei. A hmin rori ka vun sal ding i thil poi a si lo ruangah ka pianthar hlan ah hin Reverend Thang Hup hi Minhla i fundamental khawmpi ṭum ah a sermon i kei kha ṭingṭang tumtu ah in ti ka tum ve piangthar lo cun pulpit lamah cun ka um ve. Cui ṭum ah Reverend Thang Hup a sermon i a ṭap thluahthlo. Ka mang ringring tu tiang ah. Ziangah ha a ṭah ti len, mi fa mi tampi hi Pathian thutak lo i nung i hnaṭuan i cangvai dingin ka rak zirh rero i a poi tuk, keimah ruangah mi tam tuk hi an si sual i an feh sual, an peng thluh. Lak kir sal i vun rem sal ding le a theih nawn si lo, a poi tuk aw, thutak ka theih lo ruangah a ti, ṭap thluahthlo pulpit parah. Pathian thutak thei lopi hin kan cangvai i thu kan sim i, asilole theih tawpin kan pek aw a si len, cumi cu ṭhatnak hnakin siatnak a thlen ringring ti kha kan mang pei i, curuah thutak thei lo hi na um thei, ka thei maw thei lo ti kha mahte ciartlan kan check awk dingah ka sawm aw duh. Cule a pahnihnak ah thutak hi thuphan ah thleng a theih. Thutak rori hi thuphan ih thleng a theih. Rom bung 1 cang 25nak ah Pathian thutak cu thuphan ah an thleng a ti. Kha. Pathian thutak rori kha thuphan ah an thleng. Cumi cu kan Pathian thinnat lawmmamnak si. Pathian ih thinnat duahdonak si. Himi cu thutak a si. Thei ko. Sinain thil phunphun le ziang thil ruangah si maw, thutak kha thuphan ah an thleng. Cumi cu a um thei. Curuangah Saam 52 siarnak 3 ah dingfelnak hnakin thuphan simnak hi an duh deuh a ti. Dingfelnak thutak sim puan zirh hnakin thuphan phawt zut zo, thuphan nasa tak ih rel, cucu an duh deuh a ti Saam sungah cun. Cumi cu thutak kha thuphan ih thlengnak si. Thei lo le si lo. Mai hrang ruat le a si lo len. Kan mai taksa thil ruat le kan hma khuasialnak ruangih thutak rori kha thuphan ih vun canter timi cu ziangtlukin kan Pathian thin a na ding ti cu rel thiam har zet a si tengteng ding. Saam thotho 62 siarnak 3 ah dingfelnak hnakin thuphan sim hi an duh deuh. Sorry. Thuphan per hi nuam an ti zawng a si. Saam 62 siarnak 4 ah thuphan per hi nuam an ti zawng a si. Cutiang hin a thlen thei ho kho. Thuphan rori kha rel hi nuam ti tak ih vun rel theinak khal hi a rei, a rei ahcun a um a si cu. Saam 119, 163nak ah thuphan cu ka hua ih ka fih a titu hi kan Pathian si. Curuangah thutak kha thuphan in a thleng a si le a fih a tentu cu na Pathian ka Pathian a si. Cumi cu Pathian hmai dingin thu na rel ih, dingin thu ka rel ih, mi ka zirh ih, mi tindan ka pe cu Pathian ih a fihmi a si ahcun na bang kha lak si lo sawm, ka bang hi a lak a si lo sawm. Ka pek awknak hi a lak a si lo sawm, ka sumpai te a lak a si lo sawm. Cuvek ih a rak petu ih pawl hrang khal a ziangtluk vansiat za saw si. Cui Pathian thutak thuphan ih thlengnak, tindan pek awknak le sermonnak le zirh awknak hmunah mi in an rak pe ti cu ziangtluk ih vansia sawn si. Sung le nu, thutak cu thutak vek ih feh ding si. Nangmah le keimah ih ropitnak ding le taksa thil ruah ih ruang ih thuphan ih thleng kha tuah ih tuah lo lawlaw dingmi si. Ti lo lawlaw ding a si. Ruangah mi tampi in thutak hi thuphan ah an thleng si. Jesuh ih nun khal kan zoh a si le kha vekin Israel mi pawl khan hruaitu pawl an tuah rero cun dungthluntu pawl khal sisehla cun kawhhran hmaisa pawl kha sisehla. Ziangah saw kiosa puk ah an rak thlen zok rero? Ziangah saw meipi sung tiangtiang an thlen ih, ziangah saw hluah ih ahtan te an tuar ih, ziangah saw far bang tuk ih thingpar ih khentai ur ih van an tuar? Thutak hi annih cu an ṭan famte. Thutak vekin an nung. Asinain thutak thuphan ih a thlengtu pawl ih ruangah kha bang vek kha an tuarnak si. Nang, kei, thusimtu, zirhtu, mi hruaitu, thutak kha thuphan in a thleng pang a si le, na hruaimi pawl hin an tuar tengteng ding. Na hrang khalah cucu tur in vek si. Curuangah sung le nu, Pathian hi kan bia ih maw, Pathian hi kan thangṭhat ih Pathian hna kan ṭuan ceng a si ahcun, kan theih keukeu mi Pathian thutak zik zirhnak vek hin kan ṭuan keu. Cumin kan feh kei uh, tlamtling kan um lo ti voi tampi kei khan ka ṭong. A hmaanmi si. Tlamtling lo cingin thutak vek ih cangvaihnak hi a thupi. Thutak cu thuphan ih thleng rero hi a ngaingai cun ṭihnung zetmi si. Kan Pathian cu ziangkim hmu thluhtu si. Ziangkim thei thluhtu si. A lakah thuh thei a um lo. Khale curuangah thutak hi thuphan ah thleng a theih a si cu na thleng pang maw, ka thleng pang maw, kan zoh aw sal pei. A pathumnak ah thutak hi lun lo a theih. Sim rero, ngai rero cing ih lun lo a theih. Cucu Galatia bung 3 cang 1nak ah, thutak nan lun lonak dingah zoso lo dawi a? Maw Galatia mi pawl, thutak hi nan lun lonak dingah a zo in so maw lo dawi a? Lun lo a thei ho kho. Himi hi thutak a si, himi cu Baibal zirhnak a si ti rel rero khale kiang le kap sawn thupi i lak, a background sawn thupi i ruat. Cuvek kherkher in nun thluh theih a siak lo ti zong thupi i ruat. Nunpi thluh, kan nunpi thluh thei lo ti theitu hi Pathian si. Curuangah kan nunpi thluh thei lonak hi aupi suang ding sisehla cu, nan nunpi thluh thei cuang lo ih mawi, thutak nan thei nain a mawimawi le ṭha nan ti dandan a kho nan feh vivo ding ti in ngansak ding si. Cuvek a ngan lo pi. Kha curuangah thutak cu lung uh si. Na sual dah lo ding ih ka sual dah lo ding. Minung tahnak ahcun thutak na lun ruangah ziangmaw zat cun na tuarnak tla um mah na. Ziangmaw cun hnon na sinak tla um mah na. Baibal sung a si lo, a lenglam kan zoh si le lar zetmi Sadhu Sundar Singh. Pathian thu an lun ih ruangah dawi ro tiang ih pek nawn lo ding a phunphun in. Asinain ruat au. Ro tampi hnakin Pathian thu a lun ruangah Sundar Singh hi a lung a awi sawn si. Pathian thu thutak hi maw lun lo hi a theih si. Lun lo hi a theih si. Galatia bung 5 cang 7. Galatia bung 5 cang 7, thutak lung lo dingin zoso lo kham, ti lala hi dah cun. Thutak lung lo dingin te a zo bik in so maw lo khamtu. Thutak hi lun lo a thei ho kho. Tuini tiangin a kekarnak ah, na Pathian biaknak le ka Pathian biaknak ah, Pathian hna na ṭuannak le ka ṭuannak ah, thutak lung in maw kan ṭuan ih kan biak. Thutak lung lo in kanmai phur le duhdan in ha kan biak ih Pathian hna kan ṭuan. Kan zaten kan check aw sal ding. A ngaingai cun thutak vek ih hna kan ṭuan hi Pathian ih lungawi zawng si, van ih kan lawmman ding khal si. Cutiang hi a pehpar ṭhehmi si. Kha sim rero nai a lun ih lung duh lo. Kan ram tla hi zoh hnik uh la. Kanmai nuam ti zawng hin dan le dun tla hi kan tuah ziangmaw zat cu zate cu si lo. A mak lutuk. Pathian ih thutak hnakin zoh hnik uh la. Kan ram ah kawhhran member tam taktak, biakinn ropi taktak a sual lo cumi cu. Asinain biakinn ropi duh tuk le member tampi duh tuk le umkhawm rurinak ih missionary pakhatte kha thlah lo. Evangelist pakhatte khal thawhkhawmmi pahrai pakhat ih thlah lo, kawhhran tor an um si. Tor an um si. Cu pawl cu thutak lung lo kawhhran an si. Mai ropitnak ding lawng thupi i ruat. Pathian hna kan ṭuan ih Pathian zar ih kan ropi a si awkah a sunglawi tuk si, Pathian ih pekmi si. Kha. Pathian thutak hi cu a dik ringring ih a tlamtling ringring ih cumi an lo simmi cu lung mai aw, na theihmi cu lung mai aw. Lung lo in a vun um ih a phunphun na rel kawkawi ciammam khan Pathian lunghmui vek cuang hlah kho. Lung a hmui lo ding. Na rem a ṭul, ka rem a ṭul. Kan rem a ṭul sisi. Lun ding si Pathian thu cu. Thutak cu lun dingmi si. A cui thutak riangri lung lo ih a thutak lo sawn kan lun ciamco awkah ziangso Pathian thawi pehpar awk um. Thutak lo vekin kan cangvai ti tla rel lawlaw ding a si ko. Thutak vekin kan cangvai ti hi ngam ding khal a si. Kan ram kawhhran tampi, Laimi zumtu ti aw tampi kan check aw hnik kei uh. Baibal le kan thei. Pathian thuzirhnak le kan hmu fekfek. Asinain Baibal Pathian thutak hi a lun ni lunglo in minung ih tuah copmi dan, a si le a mawinak zawng cuvek fang ih fehtu hi ti cawk lo kan um. Na lungruh hlah seh, ka lungruh hlah seh. Thutak cu amen. Si, kei ka fehpi ding, ka lun ding le ka cohlan dingmi cu thutak a si ti hi nang cun kei cun tuah hin cohlang uh si, let khan uh si. Na sir lo ding, ka sir dah lo ding. Ka tuini tiangah Pathian hna kan ṭuan, ke kan kar. Ka rel ringringmi cu Pathian hna ka ṭuan hi ka sir dah lo. Asinain ka ṭuanmi cu ka diriam thlepthlep cu si lo, ka lungkim thlepthlep si lo. Hi hnakin nasa sin ka ṭuan thei lai ding nain cucu keimah ih tlaksamnak a si ti hi ka rel ringring ṭheu. Ka sir lo lo. Pathian thutak mai thuduh men si lo. Pathian thutak lunnak ruangih hnon na tong maw? Vuak na tong maw? Ṭongna na tuar maw? Phang rengreng aw hlah. Na tuarnak a san bik kan Pathian in a lo hmu si, in hmu si, a hmin sunglawi seh. Khale curuangah mi tampi mi hrat khawkheng zumtu ih pawl tla kha lei ih thangṭhat le sunloih duldo duh sehla khavek an tuar lamlam lo ding pi. Nain Pathian hmuh thei lo thil lam an hmuh sawn ruangah harsat an tuar hi lungawi ah an ruat a si. Le curuangah Pathian thutak hi lung uh si, kan lun bik dingmi cu Pathian thutak a si. Curuangah Berean kawhhran pawl in Paul ih thusim cu himi hi Bible Pathian kamsuak thu vek a si maw si lo ti an chek fekfek a ti vekin thutak a si maw si lo ti khal hi chek uh si. Cu khal cu zingzoi uh si. Kei hi evangelist ka si. Hmun tampi ka ṭongmi cu Lal Eng Lian hi kan sawm ding tuiṭum thusimtu ah ti hai sehla, ka zirhmi, ka nungcang, ka thuanthu in zingzoi au. Hi pa cu a ngah lo nan ti le Bible kal a si le i sim uh, ka ṭhin aw ding. Sinain kha ai a mumal lo deuh nan maw, a thu hmuahhmuah cu a ṭha duh lo nan a ṭha sun kan lak e ti vek men si hlah seh ti ka au ringringmi si. Kan ram ah cuvek kan hmang lutuk. Zirawknak dik lo deuh keng khal le mai sungkhat deuh le mai vuavang deuh a si le khon simtir men ti vek. Lu hmuh zi si kha vek kha. Pathian thutak lun lo ih a ra a si. Pathian thutak cun ziang tik lai kha lo siatsuah dah lo ding. A lo lungawiter ringring ding. Cule a lo sirter dah lo ding ti kha thutak hi lun a ṭul. Cuihsin a palinnak ah thutak hi thlun lo a theih. Cohlan lo a theih vekin ziang a si? Thlun lo, nunpi lo maw? Nunpi lo a theih. Nain kan thei tuk ko nain a nun i nunpi lo lo rawh, amah in nunpi seh, amah in tuah mai seh, amah i hrang deuh a si, ti vek phun in. Thutak hi thlun lo a theih. Rom bung 2 cang 8nak ah thutak thlun lo ih dingfel lonak a thluntu pawl hnenah Pathian in aithawhnak a pe ding. Thutak hitawkah thutak thlun lo ih dingfel lonak a thluntu ih sawn tiah a run ngan ih thutak hi thlun lo a theih. Hiti zawng hi Bible zirhnak a si. Asinain himi lo deuh in tiin kan feh ih kannih cu ti vun thei cing khal ih feh thotho. Cuvek zumtu le rawngbawltu tla hi cu mangbangza cu kan si. Ziangah hiti na cang sei si pei? Kha Pathian lak khawmpitu le Pathian lamṭang cu kan si deuh lo ti sehla cu zah sual thei lo bik ke. Thutak cu lun ding si. Thlun dingmi a si. Na kekarnak, ka kekarnak le na lamtluan kha Pathian thutak a si. Na thlun vivo ding. Kei cun hla ka phuah. Thlun sual ti a um dah lo Pathian thu ti hi ka phuah. Thlun sual ti a um dah lo thutak hi. Thutak lo lawngte thlun sual a um thei. Thutak lo cu thlun sual a um thei. Kan rualpa in tahṭhimnak a rel ṭheu ve. Thungai maw, thuphan a phuah maw ti cu ka thei lo. A relmi ka run rel sawng ding. Khua pakhat ah U Hrang timi a um a ti. Amah ih rel vekin ho kho maw? Cucun savom hi maw, ka kaih men ih hna an tin ka dir hi ka dir huham ih curi hruai an si ka hruai men a ti ṭheu a ti. An khua nauhak pawl in hramlak ah Sentlung pawngkal ih savom vainim ri it that an va hmu a ti. U Hrang kan va sim ding an ti, an va sim ih, Cucun khuasen ih mipa hmuahhmuah in, "Savom cu ka va kai ke," ti an thlun a ti. Le amah rinsan zettu pakhat kha um cuang a ti. U Hrang in savom hna le hna i kaih le kei a meng ka kai ding a ti. A thlun vivo a ti. Cule midang cu thingpar an kai thluh ih an zo ih, cule U Hrang cun savom a va naih, va naih, va naih, a dung ih thluntu pa khal cun a naih ve. A netnak ah savom cun minung rim a theih ruangah a hung, thawmvang a theih thawn a hung ṭhang a ti. A hung ṭhang ih tihin a zoh cu minung a hmuh khan a ka ang ih tihin milai pa cu U Hrang cu hei nam a ti. A hei nam khan U Hrang kha hlo phrit hlan ih a dung ih U Hrang rinsan zettu pa kha a nam thluk a ti. Kha khan mina thizik vekin a um ih cang lo tein savom cun keu lo le hiat lo in a hnim, a hnim, a hnim a tlansan a ti. U Hrang in thingpar a zoh ve a ti. A thinheng lutuk ih midang thingpar kai kha, "Tho aw law, savom a tlan zo, ka hung tho thlang aw," an ti, a hung tho cu khuazin zawh in ṭong lawn a tlan tur to ti. U Hrang cun a hei dawi ciamco ih, "E, ka rual, ka rual, ka rual. Savom in ziang thu ha lo sim," a va ti, a ti. U Hrang cun a va sut kho, cu pa cun, "Tuihnu maw mi porh aw tuk pawl va thlun nawn aw hlah, va rinsan nawn hlah i ti," a ti. Cucu amah ih a phuah tla cu si ding ih, cuvek ngai cu va um ta hlah. Ka rel duhmi cu na thlun lo dingmi na thlun a si len na mualpho ding ih, na sir aw ding ih a tlai ding. Curuangah thutak thlun lo hin ke na kar rero maw tuini tiangah? Na thei ko, ka thei ko cingin thlun lo pi hin teh hna kan ṭuan rero maw? Baibal sungah kha Puithiam Hnaṭuannak bung 26 cang 14nak ah na thu Ka thu nan lung lo ih hi thupek pawl nan thlun lo, tiah Puithiam Hnaṭuannak bung 26 cang 14nak ah Pathian in a thu thlun lo hi a hua tuk. Saul in Pathian thu thlun lo in thawi awknak ding tiang ih tawlrel tikah cucu Pathian ih huat zawng, Pathian ih lungkim lo zawng a si. Curuangah thulunnak hi lun, thulun ti hi a mawi tuk ko nain lun lo dingmi lun lawngte cu sisualnak a si. Lun lo dingmi lun lawngte cu sisualnak a si. Sinain lun dingmi lun lo khal sisualnak thotho a si. Curuangah Pathian thutak hi lung uh si. Nang cun kei cun mi ih simmi thutak cu lun ding si e, thutak lo an sim hi lun rero ding a si lo. Lun rero ding a si lo. Ha, cuvek lung ih ruang ih pacang tor, nupinu tor, vak rero, inn hman ih tlung nawn lo tor an um cu. Pathian thutak cu ziang vek saw ti khal ih kan theih a ṭul ih, thei lawng si lo in cohlan a ṭul ih, cohlan lawng si lo in thlun a ṭul. Curuangah Pathian thutak cu kan rampi hin kan duh ko. Kan duh ko nain a thlun ding le a cohlan ding cu kan hrangah a har tuk a bang. Ziang ruangah ti cu kanmah te ciar in kan thei thei ko ding. Curuangah Pathian thutak hi kan lung rero ding si mai. Thil tampi khawvel thil khalah na hrang ih ṭha lomi thil na lun tinte in na sir aw ding ih a poi ding. Cun na hrang ih a ṭhami na lun a si le cucu na hrangah lungawinak le tuihnu khal ih nomnak lo thlentu ding a si. Cuvekin Pathian thutak cu lun ding a si. Kan zaten kan lung ke, kan thlun vivo ding. Kan thlun vivo ding. Har kha sehla kan thlun ding. Hmun so a si khal le, hmun suk a si khal le, hmun phei a si le, hling a si khalah Pathian thutak cu thlun vivo dingmi si. Le curuangah cumi cu zumtu pawl in kan tlaksammi lak ih tel ve pakhat a si ṭheu. Netabik ah a panganak ah thutak hi cohlan lo a theih. Cohlang lo kha lun lo, cohlang lo timi hi a bang aw deuh nain a Baibal ca ih kan zoh tikah phundang deuh khal a rel theih ruangah thutak hi cohlan lo a theih. Kuat 2 Timote bung 2 cang 10nak ah duhdawtnak thutak an cohlan lo ruangah Cui thutak cu an cohlang lo. Kuat 2 Korin bung 6 cang 2nak ah atu hi cohlan tikcu a si. Atu hi cohlan tikcu a si. Thutak na theihmi hi cohlan tikcu a si. Cohlang aw. John cakuat pathumnak bung 1 cang 10 ah, hitawkah cohlang duh lotu Diotrephes timi pa ih thu a si. Pathian thutak simmi a co ih cohlang duh lo, mi tampi man cohlang lo ding ih totok rerotu le hruai rerotu kha Diotrephes a si. Cuvek na si pang maw, ka si ve pang maw? Kan cohlanmi lawng hi kan nunpi. Kan cohlanmi lawng cun kanmah hi in tuah sia in in tuah ṭha a si. Thutak na cohlan le a lo tuah ṭha ding. Thutak lo na cohlan le a lo tuah sia ding. Na sir ding ih a tlai ding. Kan cohlanmi lawnglawng hi voi tampi ah kan aupi le kan nunpi le kan hmansuakmi a si ruangah thutak hi cohlang lopi na um thei. Cohlang riai lo hin cangvaih khal a theih. Thutak hi cohlang riai lo hin nasa tak ih hnaṭuan khal a theih. Cumi cu na si in ka si pang maw? Thutak parah himi hi kanmah ah ziangvek tlukin a um ka si ti hi kan zoh awk ih kan check awk rori hi ka duh. A peh kha kan rel leh ding ih nidang ah hi zat in kan vun duh tawk hrih ding. Pathian in thluasuahnak in peksak seh.